de Swaraswati Mwthai Salo kaisa kirima sungsa kotor pati mung Thwikha Bilonia rung rem chene rung nogo mung Juma de Swaraswati Mwthai Salo bo Mwthai nok gana jati mujungmani hor nangai boni sak de rakha aboni yagulo rung Nokni phurungnai rok bono Bilonia sak khamnogo tlangai thangka oro thangoi boni sak belai derajakni bagai bono jibi sak khamnogo refer khlaika aboni yagulo oborino kaham sak naimungni bagai hapangni luaji mungbai Kolkata ni khungsa hapang yani sak khamnogo tlangkha oro tlangphano sak nainai rok sak thari naya oro magna sak Khamnai wai hastio boni sajukno kifil tubu khabufa aboni yagulo sal kodongma sakni tongmani ulo sak hamya ungoi thoinani glaikha patimung paithago langma bai choba khlaiui paya ungoi boni bayab rok bai tongna muchung phano bayab rokno khibiui saisung thangna nangkha Juma de Thwimani bagai Bilonia bani Vidya Pith rung Nokni boro rok kha khamani boyar sibjak আর একটা খবর পেয়েছি ওর কোভিড-19 পজিটিভ, সে কারণে লাশটা আনবে না বলে ওইখানেই দাহ করবে বললো, অতটুকুই পেয়েছি।